Tres tips. Tres tips del bruxismo, el dolor muscular y la ortodoncia. Primer tip del dolor muscular, el bruxismo y la ortodoncia. Corresponde a la cocontracción protectora. Esto es una respuesta fisiológica de los músculos a aquellos músculos que están sensibles, sensitivos o con dolor. ¿Cuándo sucede? Sucede cuando han hecho una restauración o una amalgama o una corona que ha quedado alta en el momento de morder. Produce dolor en los molares, dolor periodontal y en las encías, y el sistema nervioso central manda una información para que los músculos, de manera fisiológica, deslicen la mandíbula para otro lado a fin de eliminar el dolor. Esto es un estímulo que viene desde el sistema nervioso central como una respuesta a una alteración que podría ser en la oclusión debido a una mala ortodoncia. Una ortodoncia mal realizada produce malos contactos atrás y eso hace que choquen las muelas de manera incorrecta y necesitemos desviar la mandíbula. Esta es fisiológica, es normal, pero si esto sucede durante más de 3 meses, se convierte en un dolor crónico, el cual sí va a generar problemas en el paciente. Segundo tip del dolor muscular, el bruxismo y la ortodoncia. Corresponde al dolor o síndrome doloroso miofascial. Este es un dolor de tipo crónico. Cuando los músculos se han contraído de manera repetitiva durante 3 o más meses, este produce un dolor que se llama dolor miofascial o puntos gatillo, el cual está representado o se refleja de manera en la cual al tocar un músculo o sentir dolor en un músculo, él se refleja lejos del lugar inicial del dolor, llamándose dolor referido. El tratamiento debería estar enfocado en eliminar la causa del dolor, si es oclusal, un contacto prematuro, fisioterapia para recuperar la forma, la longitud y la tonicidad muscular, podría usarse algún tipo de medicamentos, el ejercicio físico y la relajación del paciente. Tercer tip del dolor muscular, el bruxismo y la ortodoncia. Ahora corresponde la fibromialgia. La fibromialgia es un trastorno músculo-esquelético, el cual afecta a los músculos, las articulaciones y los ligamentos. Podría estar asociado con unos traumatismos físicos previos, cirugías, infecciones o cambios en el estado emocional del paciente. Es un trastorno generalizado de todo el cuerpo. El tratamiento podría consistir en algunos medicamentos que controlan la sintomatología, pero también en el ejercicio y la actividad física del paciente.